Peu après la naissance des petits, la troupe a connu un moment critique, car son protecteur, leur père, a subitement disparu. Quoi qu'il en soit, son absence rend le groupe plus vulnérable. Sans père pour les protéger, les lionceaux courent de graves dangers. Matimba et Kanya ont détecté la présence d'intrus qui ont jeté leur dévolu sur un troupeau de buffles.